Artista, promove ita-nia artista. Yeay, kontente tebes hamutuk fali ho ha'u, Julia Kenidia, mai iha epizódiu ohin loron nian iha programa Sista. No espera katak Sista Lovers sira nafatin iha kondisaun ne'ebé di'ak no saudavel, atu nune'e ita bele asiste ita-nia informasaun sira-ne'e to'o remata. Mós antes ne'e, ha'u hakarak hatete de'it katak ida-ne'e epizódiu primeiru nian ba iha tinan 2023. So ha'u hakarak hato'o ha'u-nia boas festas do Santo Natal no feliz do Ano Novo 2023 ba ita hotu. Espera katak iha tinan ida-ne'e bele lori motivasaun di'ak, inspirasaun di'ak, atu nune'e ita bele hala'o ita-nia moris ho di'ak no furak liután. So, iha epizódiu primeiru ida-ne'e, hanesan ita hatene katak Sista mai ho ninia objetivu atu promove juventude timoroan sira ne'ebé iha talentu oioin, múzika, pinta, fashion, no área seluk tan. So, agora ita iha segmentu dahuluk ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia alin ida. Ita bele dehan alin tanba nia ho tinan ne'ebé mak minoridade, ida 14 anos. So, maske ho nia idade ne'ebé ki'ik hanesan ne'e, nia la sai hanesan barreira ba nia atu taka no hatudu nia talentu ba iha públiku. So, iha fulan balun bá, fulan kotuk balun bá, nia rilis nia múzika primeiru. Ita-nia alin ne'e ho naran Sanaya. Atu hatene di'ak múzika saida mak nia rilis no planu no atividade saida de'it mak agora nia halo, ita bá haree hamutuk ita-nia segmentu tuirmai. Let's check it out. Loron di'ak Sista Lovers, fila fali ho ami iha informasaun ohin loron nian. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Sista, Shansha Lim dos Santos alias Samaya ho idade 14 anos, ne'ebé fó sai ona nia múzika primeiru ba públiku ho nia títulu Salam Maria. No múzika ne'ebé nia hananu ho lian Indonézia nian. Samaya hanesan labarik kantora foin-sa'e ida. Ho lian ne'ebé mak furak halo ema barak mak gosta rona nia múzika. Kontente no agradese tebes tanba hetan ona oportunidade ida-ne'e hodi kanta múzika Salam Maria. Ya, Sista, Samaya mós la haluha espresa nia sentimentu kontente no agradese tebes ba nia pai ho mãe no família sira ne'ebé mak durante ne'e suporta ona nia hodi realiza nia múzika primeiru hodi bele lansa ba públiku. No nia mós la haluha hato'o agradese ba nia produser ne'ebé mak suporta ona nia iha nia karreira. I agradese ba pai no mãe no família sira ne'ebé mak suporta ha'u i akompaña. No la haluha hato'o agradese ba avó Josi ne'ebé mak fiar ona ha'u kanta nia lagu Salam Maria. Bem, konseitu múzika, primeiru haree ba iha karakter múzika nian. Agora konseitu ne'e, liuliu mai husi manager, ba mai mós husi produser rasik, no mós ekipa tomak ne'ebé ke iha, família sira, oinsá para atu bele foti konseitu ida-ne'e, entaun haree ba iha karakter múzika ne'ebé ke iha, tanba ne'e múzika Nossa Senhora nian, Salam Maria, entaun ami foti oinsá deside fatin hamutuk para depois bele bá iha igreja, bá iha fatin, iha gruta Nossa Senhora nian, no mós iha fatin sira ne'ebé ke ligadu ba iha Na'in Feto. Karakter Samaya sebetulnya popish. Ya, dia pop. Tekniknya masih, saya tidak bilang tekniknya kurang, tekniknya sudah baik, cuman dia masih harus lebih banyak latihan, dia masih bisa lebih berkembang. Saya percaya Samaya akan bisa menjadi seorang penyanyi yang meramaikan belantika musik di Timor Leste. Sebetulnya saya juga sedang membuat sebuah lagu, lagu hit yang lama. Kebetulan lagu itu lagu hitnya Krisdayanti, Kau dan Aku, yang saya sudah translate ke bahasa Tetun, dan itu ditranslate oleh Joy Clau. Ya, mudah-mudahan kalau apa namanya, lirik itu jadi, pasti Samaia nyanyi lagi. Iha Sista, Samaia iha vontade boot ida katak nia sei kontinua aprende kanta nafatin, no nia mós iha mehi boot ida ba futuru oin mai nia sei kria rasik nia múzika. No nia mós la haluha hato'o nia mensajen ba joven no foin-sa'e sira ne'ebé mak iha talentu. Labele moe no ta'uk atu hatudu imi-nia talentu, tanba Timor-Leste mós presiza ita-nia partisipasaun no kontribuisaun hodi nune'e bele lori Timor ba mundu. Sin, ha'u iha vontade boot ida atu aprende no kontinua kanta nafatin, no ba futuru ha'u hakarak kria múzika rasik. Ha'u-nia mensajen badak ida ba ha'u-nia belun no kolega sira, ita hanesan joven no foin-sa'e sira, keta moe ka ta'uk atu hatudu ita-nia talentu ba públiku, tanba Timor-Leste mós presiza ita-nia partisipasaun no kontribui hamutuk nune'e bele hodi Timor-Leste ba mundu.